Nyob zoo tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, hnub no kuv los hais xov xwm rau nej mloog na. Hnub 16 lub 6 hli ntuj xyoo 2019, pab pawg tub ceev xwm nyob rau ntawm tỉnh Nghệ An thiaj li tau koom tes nrog rau pab tub ceev xwm nyob rau ntawm lub huyện Thanh Chương thiab thab ham nyob rau ntawm lub cửa khẩu Thanh Thủy, tỉnh Nghệ An. Lawv kuj txhom tau yawg Ntxoov Tsua Muas 10 kis lus yeeb nyob rau ntawm lub cửa khẩu no. Ntxoov Tsua Muas yug 1987 na. Thaum ntej ces yog nyob pem lub xã Nam Cát, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An. Lub sij hawm li thaum 3 moos sawv ntxov hnub 12, ces lawv pab tub ceev xwm lawv thiaj li tau koom tes nrog rau pab tub ceev xwm ntawm lub huyện Thanh Chương thiab cov thab ham nyob rau ntawm cửa khẩu Thanh Thủy, ces lawv thiaj txhom tau yawg Ntxoov Tsua Muas thaum uas tseem tab tom nqa yeeb tuaj mus dhau lub ciam teb ntawm Thanh Thủy yuav tuaj rau sab Nyab Laj teb na. Tam sim no lawv cov tub ceev xwm thiaj li ntes tau yawg Ntxoov Tsua Muas xws li muaj 10 kis lus yeeb nees, 9 kis lus yeeb, yeeb dej na, yeeb pob zeb qhov, thiab 1 kis lus cov yeeb ketamin no na, cov no kuv tsis tau paub zoo thiab li cas, thiab ib lub tsheb cav nrog rau peb lub xov tooj. Thaum lawv ntes tau ces yawg Ntxoov Tsua Muas thiaj li hais tias yawg yog neeg Viet, yawg yog neeg Nyab Laj na, tiam sis kuj tau khiav mus nyob rau sab nraum Nplog. Zaum no thiaj li yuav yeeb nraum Nplog es coj tuaj mus rau sab Nyab Laj. Lawv qhov xov xwm txuas ntxiv no ces cov tub pawg tub ceev xwm tseem yuav tshawb thiab soj nrhiav xws li seb puas muaj leej twg koom tes nrog rau yawg no lawm thiab. Tsab xov xwm los xaus li no xwb. Tseg.